Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in ilişkisi hiç de kolay değil. Aşk mücadelelerinin ardındaki acı gerçeği ve karşılaştıkları engelleri ortaya çıkaralım. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in aşk hikayesi izleyicileri büyüledi. Ancak bu göz alıcı anların ardından hayranların pek bilmediği bir mücadele yatıyor. Aşk dolu paylaşımları, yepyeni görüntüleriyle çiftten gelen en son paylaşım için kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.